Pini Arkoi niphai nerkep arni West Karbi Anglong Phelangpi chengbong along Karbi Honghari Chingrum Amei along an kepaledunji pusi Amreng MAC constituency keparlopon Mukhimdur arong arat atum semi Tata Mobile truck pensi AS02006536 pensi barlo. Bonseme kopai kelangno ajok pensi tovar ebeng along labangso Tata Mobile truck abang tovar keheno parpik ajok lapen arleng along monit kethapdun kedo ajok pensi labangso Tata Mobile truck semi ahiring tangrak pen chepharle phitlo. Labangso Tata Mobile truck along kachethapdun bang krepho atum ahiring tangrak pen areng hu solo. Areng hu keso atum labangke Ramson Ronghang, Borson Engleng, Rongkhang Rongpi, Rajen Rongpi, Kayet Hansepi, Sapi Englengpi, Lota Teronpi, Ren Enghi, Sermili Enghipi, Kati Phangchopi, Sing Enghi, Sami Beypi, Vanson Rongpi, Kadur Rongpipi, Nong-e Teron pusi pangthek ponlo. Areng hu keso atum aphan semi tongsekot pen Kheroni Model Hospital along anponsi selang ponbomlo. Birta kripdun bom ahut an abangke apran kedam abangke avelang pusi pachini ponlo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. La, Rusi, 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 Rusi. Kachingkoi athe abangke, lapu lo yo meeting pu amatsi Mukhimdur monit ningthum tha pulo. Dak pen vangbomlo, amatsi neli ta atovar kai le vang atovar ta kali, amat arleng arlu un-e bon pu amatsi parlulo, amat bat pu dokdok amat un-edetlo, anke brake khang ne ma pinchiri phaklo, ma party phaklo. Ta nangli la non labangso gari Mukhimdur pen kevan, bang ko-an abangphu bangphi aphansi kevanlo? Dak maximum 40 bak dui. 40. Amatsi neli pulo mo bang ta ong-onglo pu amatsi bang ta top an dambomlo pu amatsi nangthap nangkoklo bang. Itum la an dambomlo pu amatsi nangthapdetlo. Amat bang verve tovar abangke un-e bon amatsi parlulo, ha bat pu dokdok amat un-edetlo, brake ta kam bipedetlo, ma pinchiri joi amat. Ene non labangso kachingkoi along gari pene kaheno pule kachingkoi pu ma mate ke-un-e chadi pen tong arleng karleng ong pen kebat un-e ajoine tong kachingkoi ma mate gari engine kopine kaheno ajoine tong kachingkoilo? Gari bang neli mena gari mati, mano nam ta an neli kaheno pu a problem aji the longle. The non dak bang koson tong ne ke-un-e chadilo bon, hala overload chera amatsi. Oh, to. Te nangli ahin pen kopilo la keso non la jitu non accident along la injure pikpik atum aphan nangli ahin pen kopilo, kopi a step lo kedeng ponji? Kedeng mane labang ke neli ta un an chelang ponpo pulo, la non inut banghini injure atum aphan abang ke neli chelangpo, hospital cheponpo. To. So, tangte nanglitum konat thuk an kapale pusi labangso kesung kachetong loklo, nangli klardak abang pachinidunji ma? Chorolo, nanglitum la media bitung aphan ta nelitum ladak kesung kepo along nanghumpi thepo. Lasi ahoklo, nanglitum nangkarju ateng pen nelitum pini kebatji abang ke lapusonlo, nelitum Honghari ameipi chengbong aklam along, Kheroni chengbong aklam along kepadoji labangso amei along nelitum ta methang akhei mate dhorom aphan kachinghon pu ajoine ladak nelitum Mukhimdur ahavar pen ta kachetongdun aphansi pen bar-iklo. Lasi dak Mukhimdur pen vangbom ahutsi non hem pen barbom ahutsi laso kesung abang ke chit. Ahoklo, nelitum hem pen vangbom ahutsi gari hum thom nelitum aphan pini nangketoi, lasi la ihum la kechengsi aphrangsi kedo gari abangsi nangchongkoi-ikduklo. Ba dak laso non laso gari kachongkoi along bang ko-an areng ahu keso atum? Areng keso lapu asasa sup atum abang ke bang photor bak do sita pura injure ke la banghini lo, inut abang ke Borson Engleng, la abang ke lapu ano abangsi mane toklang anlo. Lapen inut Ronghang sangho do, alangli abang ta koson mane charbu-it asonlo bo, mat thur-ipin anlo alangli ta. Lasi non nelitum rung rung ta, Kheroni hospital ansi ponbomlo. Da nanglitum laso kesung kachetong aphuthak nanglitum tia Karbi Anglong kachari, council kachari atum aphan kopine kerap kachohang ponji ason do ma? Chorolo, nangli laso alam nangkarju apot. Ahoklo, nelitum menmen si pu mamsi kangnang ason mandetlo, nelitum menmen ke kesung podetlo. Lasi laso kesung ipho along abang ke nelitum menmen la non ma ke nelitum pu akahelo si kebarji penang apotsi tangka poisa ta jisi ponpedetlo. Lasi hala dak keso kelang along nangcherapdunji aphan nelitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai lapen nelitum dak 9 Amreng constituency along EM mate MAC ladak Rina Terangpi baideo aphan sitame nangkesodet atum aphan nangchelangji aphansi nelitum ladak Mukhimdur hoi pen sitame choningrilo. Alanglitum keso along kecherapdunji aphan.